certe volte mi chiedo perché perché odi guarda il cielo che bello che è guarda i gabbiani guarda il mare ma perché odi perché odi perché non c'è il mare non lo puoi vedere forse perché il sole è nascosto ma c'è sempre il cielo guarda il cielo perché odi perché ma perché l'odio non ti fa stare meglio non ti fa stare meglio no non ti fa stare meglio la musica è la musica di pelle che ti vibra nelle ossa che ti entra nella pelle che ti dice di uscire che ti urla di cambiare di mollare le menate e di metterti a lottare